Addiy adam olsa dep adlandırğan kitabım bir insannıñ ömür yolu aqqında, qaysı köyde yaşağan, ne yapqan ve cenk vaqtında, 44 seneleri, emek ordusında neler yapqan, cenkten soñ sürgünlikte ne yapqan, bu aqqında. Eger bu kitapnı eline alıp oquğan yaşlar olsun, qartlar olsun, pek tesirleneler. Çünki anda faydalı fikirler bar. Men bellesem, er bir oquyıcı oquğan soñ memnün olur, yazıqsınmaz. Episi ayatta olıp keçken şeyler aqqında yazıla. Mına sizge de tevsiye etem, alıp oquñ, hulâsa çıqarıñ. Моя книга называется «Souls» в переводе «Души». То есть я пишу о людях и о том, как они проживают, как точнее переживает их душа все, что с ними происходит. Можно упростить и сказать, что это просто быт души. Я думаю, что среди нас нет никого, кто остался бы немым, в том плане, что все чем-то занимаются, все говорят о себе, так или иначе. Даже если человек заходит, допустим, и появляется перед тобой, ты сразу понимаешь примерно, какой он. Да? Мы все о себе как-то заявляем с первой секунды. Я думаю, что с помощью книги я тоже пыталась как-то себя выразить. Tataraş adlı kitabım dünya yüzüni kördi. Bu kitap endi ikâyeler cıyıntığı, büyüklerge hitap etken bir ikâyelerdir. İçinde 20 dane ikâye bar. Esasen o kitap sürgünlik hatıraları deycektirim. Yani halqımıznıñ sürgünlikte yaşağan, sürgünlik esnasını aks etken kerçek ikâyelerdir aslında. Yani onıñ esasında kerçek bir ikâyeler bar. Elimizde Şakir Selimniñ Tercimeler kitabını tutamız. Epimiz bilemiz ki, Şakir Selim tek şair degil edi. Şakir Selim bir sıra tercimeler de yaptı, Avropa klassikleriniñ eserlerini ve ukrain klassikleriniñ eserlerini. Bu kitapnıñ qıymeti şunda ki, bu cıyıntıqqa müellifniñ doquz büyük eseri kirdi, tercimeler. Ve elbette, bu eserlerni kitap olaraq basmaq, elbette, endi çoqtan kerekligi çoqtan körüle edi. Bir darbenen er şeyniñ çaresi tapılsa edi, bir daqiqa bile beklep oturmaz edim, bu tar ve qısqa vaqıt içinde izlerni silip maqsadğa yetsem. Amma bizni ceza yerde de bekley. Ayat, qaqanlı bir üner kösterseñ, o saña tıpqı şay cevap qaytara, sen bir qadege zeer tamızsañ.